khat hi ding a, tua khit tak ciangin ah, a tuntom hangin ah amah pen a citak mahmah mi khat zong hi leh kilawmsa ing. In ah ama i background le ama i hihna i et tak ciangin ah amah pen siahdong ukpa hi-in, tua ciang mihau khat zong hi-in, tua ciangin ah mi tuntom khat le a hanciam nuam mahmah mi khat zong hi cih, Zekhe i hihzia tawmkhat a gen pak hi ni. Tua hi leh Zekhe pen kua tawh kimu dingin ah aman hong hanciam hiam cih leh, a kimuhpih ding pa, a hanciam pa pen bang, the Son of God, Pa Pasian i Tapa Jesu hi-in ah a kimuh ding, a kimuhpih nop pa pen milian mahmah, leitung khempeuh a gumkhia ding pa, his Savior maw, gumkhia ding pa, tankhia ding pa hi-in ah, a leitung ci le sa tawh leitung munah panmun a neih loh hangin ah Pasian in ah amah pen, leitung mite khempeuh adingin gumkhia dingin, tankhia dingin ah hong paisak hi-in, hih amau i kikholhkholh lai khawngin ah amau na na tel nai lo, na na thei khin nai lo. Tua manin zong mi tampi takin zong Jesu na na nial hi. Tua ahih manin ah hih Zekhe in a kimuh ding, a kimuhpih nop mahmah pa pen Pasian Tapa zong hi-in, tua ciang tua pa pen tankhia pa, gumkhia pa zong hi-in, tua khit tak ciangin ah amah sihna pan thokikin, Pa taklam tu-in tuni dong ciang mah eite adingin ah hong thumsak ni lo pa, tua pa tawh kimu dingin ah, Zekhe in ah na na hanciam hi. A neu 1 panin ah i et tak ciangin ah Jericho khua ah Jesu lut a, a paisuak dingin khuasung a nawk laitakin ci. A neu 3 ciang simsuak vet ning ei. Zekhe a kici siahdong ukpa khat na om a, amah mihau khat ahi hi. Amah in Jesu kua hiam cih a muh nadingin hanciam hi. Ahi zongin amah mi tuntom khat ahih manin mihon lakah a mu zo kei hi ci. Zekhe in ah Jesu a muh nadingin ah hanciam mahmah ci-in ah Lai Siangtho in na gen hi. Jesu pen hih mun panin ah bang hong musak hiam cih leh, Jericho khua ah tam lo dingin ah ama khazisin pen Jericho khua phiat dingin a laizang ah lampi om ahih manin ah kantan suak dingin ama i khualzin nopna munah paisuak ding cih pen ama i khazisin hi-in ah. Ahi zongin ah hih takah, Zekhe a kici pa in Jesu in tua Zekhe pen zong thei lo. Ahi zongin ah Zekhe pen hih Jesu thu pen zaza in ah a na lamdang sepna le a mi tampi in zong a zuihna, a upna pen a thu a zaza, zaza. Hih ka gen nop ah bang om hiam cih, i nuntakna sungah hih Pasian thu i nuntakna, a Khristian nuntakna cih khawng, Pasian thu gupkhiatna thu cih khawng pen, innkuan sung nopna cih khawng pen khatvei tak ciangin ah i siate khawng ahi zongin ah, kuakuan ahi zong hong kigen thei in ah, tua bangin ah kigengen napi in ah ko innkuan sungah tua dan om nai kei ve aw ka tate, hoih zo nai mahmah lo, a bang cih ka vua leh ci-in ah i nuntakna sungah tua bang, lungngaihna mete, lamdang sakna cih bang i lungsim ah om thei hi. Tua hi leh hih Zekhe in ah tua bangin ah lungsim mete, lungsim, a lungsim khempeuh hanciamna ci ni in ah, a Lai Siangtho in hanciam ci-in ah, hih ci-in lam khat ah gen leuleu leng Jesu lunggulh mahmahna aman a sungah na na nei hi. In ah a neu 3na sungah amah in Jesu kua hiam cih a muh nadingin hanciam hi. Ahi zongin amah mi tuntom khat ahih manin mihon lakah mu zo lo hi. Mu nuam mahmah, Jesu pen mu nuam mahmah. Ahi zongin ah mite lakah amah pen a tuntom khat ahih manin ah aman pen Jesu mu zo vet lo. Hi in ah a liah a dal zong mi tampi tak om. In ah i nuntakna sungah tua bangin ah innkuan sung khawng ahi zongin ah haksatna le beidonna, mite lunggimna i tuak laitakin ah hih Zekhe tangthu lungngai hi leng, Zekhe pen tua munah a neu 3na ciang bang i et tak ciangin ah, Jesu a muh loh hangin amah hong lungkia peuhmah lo in ah, a neu 4na tua ahih manin amah na matai a, Jesu a muh theih nadingin a tot nading lampi gei ci. Jesu tot nading lampi gei-ah Theite kung tungah zekhe kahto in tua takah Jesu ngak hi ci. Hih kammal pen thupi sa mahmah hi. Tua bangin i nuntakna sungah khatvei tak ciangin ah, i deih bangin ah innkuan sung khawng buaina tuamtuam khawng om tak ciangin ah i deih bang a bat loh tak ciangin ah thu ngen napi hangin ah, i ngah pah loh tak ciang i lunggim i sinkhim, i vai tuamtuam i khitui luanna i naptui luanna khawng om tak ciangin ah Pasian in ka thungetna hong dawng lo hiam i cih hun zong om thei hi. Ahi zong Zekhe nuntakna i et tak ciangin ah Zekhe in ah bang ci hiam cih leh, aw, hih Jesu pen ka muh loh phamawh ahih manin ci-in ah Jesu tot nading lampi pen aman na na theikhol ahi ve. Bang hiam cih leh ama pai nading lampi pen kitheikhol ahih manin Jesu pen ama kha sin pen Jericho khua phiat dingin pai ding cih tua aman zong na na thei ahih manin, aw, Jesu hih lampi a pai ding ahih leh hih theite kung tungah kahto in ah hi leng hih mun panin ah Jesu mu thei ning ei ci-in ah ngaihsutna khat hong nei in tua tawh hong mata in ah Jesu a muh theih nadingin ah hong lungngai hi. Hong gamta hi. In ah hih mun ah in, bang Zekhe i lunggulhna i ci diam? Tua bangin ah theitek tungah a na kahto tak ciangin cikmah hun a Jesu in Zekhe a muh ngei loh, a theih ngei loh, a nungzuite in zong, aw Jesu, oi Topa, i mai-ah theitek tungah mi khat kahto in cin, amah pen a tuntom khat hi-in ah, aman pen nang hong lunggulh mahmah hi ci-a genkholhna zong a om hi peuhmah lo. Ahi zongin ah tua theitek bul a tun tak ciangin ah Jesu dakto in ci. A lunggulh mahmah Zekhe omna ah Jesu khawl lian in ah tua mun panin ah Zekhe lam nga in ah, Zekhe hong ento hi. Tuni in nuntakna sungah lunggulhna tak tawh Pasian maipha i zon tak ciangin ah, tu laitakin ah i innkuan sung i maban ah i deih i sapte ahi zong i haksatna tuamtuamte vengpah kenteh, mite mai-ah i maizumna le i minthanna tampi om inteh, ahi zongin Zekhe bangin ah Jesu ka muh mateng, aw Jesu in ah hih ka innkuan sungah na hong sep mateng, ama nasepna ka muh mateng ci-a Jesu maipha hong zon teitei tak ciang Zekhe i omna tua theitek bulah Jesu hong khawl lian in ah Zekhe a min in ah hong sam hi. Jesu in Zekhe a min in a sap tak ciangin ah a lamdang takin ah Zekhe i innkuan sung le ama tungah na lamdang piang hi. Tuni i nuntakna sungah khatvei tak ciangin ah Pasian, Pasian ci-in ah thu ngen in ah Pasian min i lo a, i lawh ding zong hi napi in, thu i nget ding zong hi napi in, lungdam i koh ding zong hi napi in, Topa kiang panin ah min sapna, Topa kiang panin ah i min mete, i min mahmah sapna, ahih kei leh Topa kiang pan hopihna pen i zak ding nak takpi a thupi hi. Pasian kiang pan hopihna i ngah leh, ahih kei leh Pasian kiang pan sapna aw i zak leh, ama kiang panin ah Zekhe ci-in ah sapna aw i zak naknak leh pen tua sapna in tua maban mete, innkuan ading ahi zongin ah, i masuan ading ahi zongin ah, Topa in pen a lamdang in ah na nak sep mahmah hi cih pen tuni in ah gen nuam hi hang. Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah a min in a kisam mi tampi tak, Samuel-te a kihopih ciangin ah, Samuel, Samuel ci-in ah samin, a min mahmah tawh samin, a sap mi Samuel pen Pasian in nak takpi in ah na na zangto hi. Moses a sap tak ciangin ah Moses, Moses ci-in ah, a min mahmah tawh na na samin, tua bangin ah a sap mite pen Topa in a lamdang takin ah mite tungah makaipi na sem in ah, na lamdang lianpi a pian nadingin ah na na zang hi. Zekhe hong sap tak ciangin, Zekhe, Zekhe aw, hong tuak in, na inn ah tuni in ah kong tam ding hi ci-in ah a lunggulh mahmah Zekhe i nuntakna sungah tua Jesu i sapna aw a zak ni a kipan a innkuan sungah na lamdang hong piangin, a piang ngei lo thute hong piangin, ama lungsim mahmah zong kikhel in ah, nidangin ah a kampau ngei loh mete, aw hih ka neihsate ahih leh, a kim khat pen mizawngte ka pia ding a, ahih kei leh, tua khit tak ciangin ah, tua kim khat ka piak banah a man lo in ah mi a ka laksak leh, a zah tua, a zah li ci a, a zah li in ka loh kik ding hi ci-in ah, tua bangin ama sung panin ah, kammal hong paukhia hi. Hih kammalte i ngaihsut tak ciangin ah bang kimu thei hiam cih leh kiniamkhiatna zong kimu thei hi. Zekhe in ah Jesu tawh hong kisukkhak tak ciangin ah ama innkuan sungah hotkhiatna tung hi ci-in ah Jesu mahmah in a gen banah Zekhe lungtangah a lamdangin a Topa hopihna ngah ahih manin a kammal mahmah zong hong kilamdangin a neisate mi piakkhiat ding, mizawngte huh ding ahi zongin ah piaknopna lungsim hong nei in a man loin ah a sepkhelh a om a leh zong a zah tampi ah loh kik ding cih pen a mi a mawk laksak cih hi nawn loin ah tua munah Zekhe mahmah amah le amah hong kipulakkhia hi. Tua hi leh, tua a neu 9 bina cinin a tawpna lamah bang ci hiam cih leh hih mipa pen Abraham suante khat zong hi lai hi ci-in ah Jesu in a gen hi. Tua hi leh Abraham suan a cihpa kua hiam cih leh Zekhe hi. Zekhe pen Abraham suan hi a, tua hi leh Abraham suan bang hang ci sese hiam i cih tak ciangin Abraham pen Pasian lawm zong ci-in Pasian maipha a mupa hi a, tua Pasian maipha a mupa Pasian lawm ahihna tungtawnin zong Pasian in Abraham tungah thupha pia in a kamciam tampi tangtungsak banah ama i suan ahi Zekhe tungah zong tua thupha pen ngahsuk ngahsuk lai ahih manin Abraham suan ahihna tungtawnin zong Zekhe tungah a lamdang Topa i hopihna le Jesu hopihna aw zasuk lai hi ci-in zong ka gen nuam hi. Tua ahih manin eite nuntakna sungah Jesu in a sisan tawh hong tatkhiatsa i hih manin Jesu tatkhiatna a um eite nuntakna sungah tua gupkhiatna sungah, tua tatkhiatna sungah a um khin mite nuntakna, innkuan bangkua, mimal nuntakna, i haksatna le beidonna vai khempeuh ah Jesu in ah a lamdangin ah na hong sem pelmawh ding hi ci-in ah a gen nuam i hi hi. A tawpna ah bang hang hiam cih leh a mangthangte a zong ding le a honkhia dingin mihing tapa a hong pai ahi hi a ci hi. Tua pen Jesu in a na gen hi-in ah hih Jesu hong paina pen hong gen, a gen in ah bang ci hiam cih leh a mangthangte a zong ding le a honkhia ding mihing tapa hong pai hi ci. A mangthang le a mangthangte a honkhia ding ci ahih manin tuni a i nuntakna sungah i mangthanna le innkuan vai-ah i tate, i tanu i tapate, i nu i pate, i sanggamte a mangthang i sak zong tampi om ding. Ahi zongin Zekhe bangin ah Jesu tawh a sawt loin ah hihte hong kimu pelmawh ding hi ci-in ah lungkia lo takin ah i nasep i thunget le i maban i Pasian nasepnate zomto suakin hangsan tak le citak takin ah Topa maipha zong ngiat in ah Jesu in i tate min hong sapsak dong, Jesu in ah i tate hong hopihsak dongin ah i nasepte i thungetnate zomto in ah lungkia lo in ah a zomto zo ciat dingin ah mimal kim Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Ai le, Pasian hehpihna tawh hun manpha i ngah kik man Topa min phat hang. Vekpi in ah Lai Siangtho kammal, Pasian kammal i zahtakna in ah vekpi in ah dingto ni. Lai Siangtho simna ka tong ning. Late nambat 96, tang 1 panin ah tang 5 dong hong sim sung ning. Leitung mi khempeuh aw, Topa tungah la thak khat sa un. Topa tungah la sa un. Topa tungah la sa unla, ama min phat un. Ni khat khit ni khat ama hong hotkhiatna thu gen tawntung un. Ama minthanna minamte lakah gen unla, ama na lamdang septe mi khempeuh lakah pulak un. Bang hang hiam cih leh Topa lian a, nakpi takin phat ding ahi hi. Pasian dangte khempeuh sangin amah zahtak zawk ding ahi hi. Bang hang hiam cih leh minam dangte pasian khempeuh milim hi lel a, ahi hangin Topa ahih leh vantungte a bawlpa ahi hi. Lai Siangtho simna Topa in mi khempeuh tanciat dingin Topa in thakin thupha piaksak ta hen. Thungetna khat nei ning. Itna le hehpihna tawh kidim a kote nun limci nangma nong piak Nipi ni siangtho biakpiaknate nuamtakin zang thei ding ka hih manun Topa na tungah nakpi takin na lungdamna thu kong puak uh hi. Nangman ni khat khit ni khat, hun khat khit hun khat Topa nong kalsuanpih tawntung a, hih biakpiaknate nuamtak nong zatsakna sungah ka Pasian kong paipih khak uh mawhna khialhna, kilawm lo gamtat kampauhna khempeuh Topa tuni-in nangman biakpiakna siangtho a suah theih nadingin ka lungsim ka ngaihsutnate uh Topa siangtho in Topa nangman sang, nong sangsak inla, ka mawhna khialhna khempeuh Topa mawhmaina hong pia ta in. Hunte sungah ka Pasian nangmah hong makai in, nangman uh ka hunte uh Topa laizang a tawp dong nong zawhpih ding deih in, ka hun ka vai khempeuh Jesu khat bek min suangin nangma khut siangtho suahthan kong ap uh hi ka Pasian aw. Hunte a banin ah paito zel ni leh. Jesus, Jesus loves you, no matter who you are. Mathai. Mathai lian 6, a neu 33. Nang khempeuh sangin Pasian upna le ama deihna na zuih theih nading uh na ngaihsut masa zaw un. Tua hileh hih na kisam dangdangte khempeuh uh zong hong pia tuah veve ding hi. Johan a lian 14, a neu 6. Keimah in lampi ka hi a, thumah le nuntakna zong ka hi hi. Kei hong suang loin Pa kiangah kuamah tung thei lo ding hi. Thuhilhna a lian 11, a neu 9. Khangnote aw, na khangnona uh nuamsa unla, na khangno lai un lungdam un. Na hih nop peuhpeuh hih unla, na ut bangbang hun gamta un. Ahi zongin na gamtatna uh tawh kizui-in Pasian in thu hong khen ding phawk kik un. Power in the blood of the Lamb. Na minapna hun hi ding a, Pa Dal San le Nu Cing Note a mai-ah tawh nong pai uh diam? Khutbetna tawh muak zai a ni. Kilawm mahmah mawk uh ce. A kasa tamate ci ciang leng zong kisam lo maw. Topa tung lungdam kohna hi zong maw, teci panna tomno ahi zong. Lungpan nei uh diam? Mipi lam a kik phot bo. Hello. Nausa kipan biakinn kitun nawn lote, good morning, hello khat vei ci phot lo dia le. Dan khong dinte zani Upa Kap Mung, Upa Mung a cih dan mah. Sia Cinte pawl bel feel nai lo dia. Upa Mung ai bel feel mahmah ta maw. I mut cim lo ci khong. Zani Sia Cin in sermon na themkhat ko bu tuang kap pen ciang biakinn tung pan leh kap kik. Tang bel ngen di tampi om kei na, lungdam ko di bek mah hi. Tua Germany pan a kong ciah diu ciang zong last minute kiaukiau a Pasian nasepna cih pen takai lo maw, hun lap in hong ciah thei ciang a nau le nu zong cidam ludam tak a kikhen thei in tuni dong ciang kha khat le ni khat hak ni dongin natna sanna bangmah om het lo. Cidam ludam takin hong omsak, zan khong zong nuam tak kimu thei, sun le zan nuam tak man om thei. Kei man tua lungdam ung. Hi ciang a koikoi a om pawlpi mite pen pawlpi thunget, pawlpi thunget ciang a i kiphawk tangtan bangmah in mundang a omten bel thei ding. Hi tak a i om hang bel kifeel khol lo ci ni. Ina i pawlpi thunget zong thupi sa mahmah in pawlpi mi lian pen pan neu pen khat kimciat dong tungah lungdamna hong ko ung. Lungdampi mahmah ngei. Tuni Pa Dal San le Nu Ruth Cing Note sung pana piang tang Samuel Pau Khan Kim Dal, Samuel Dal maw. Topa tungah apna nei ni na. Tua mah in Lai Siangtho tang Late number 118, tang 24na. Tuni pen Topa hong piang ni hi a, eite lungdamin i kipak ding hi. Amen. Samuel Dal lungdam i pihna in ah, mi siangthote in taklam khut na lam un a, Topa tungah apna nei in ah thupha pia ni. Pa Pasian, leitungah thupha lian pen ahi tang Samuel Pau Khan Kim Dal, Pa Dal Sen le Nu Ruth Cing Note sung pan nong pia a, Pa Pasian, tuni nu le pa in ah nangma kiangah lungdam takin ah hong ap mah bangin Samuel i nuntakna Topa a lamdang nangma ompihna hong musak nget ta in. Samuel Mung, Samuel Dal min a kilawh simin nangma minthanna le nu le pa lungdamna, pi le pu lungdamna, nangma hoihnate mite in a tel semsem nang suaksak ta in. Ni khat ni ciang mual le suan zat cing zat tak a suah dongin Topa nangman lapsangsak ta in. Nu le pate in zong nangma kammal tawh kizui-in pattah siamin limpha hih zawh nading thupha hong piaksak ta in. Jesu min tawh thupha pia-in kong ap hi, Pa Pasian aw. Amen. Sumpite am ni. Siangtho vanglian Topa, lungdam lua ung ei. Kal khat sung tawntung sepna bawlna, sangkahna, Inn omna ka sepna bangkim ciat pan nung cing kemin tuni Nipi ni siangtho ni zingsang hunte sitnuam lungdam takin Topa biakbuk siangtho nong kikoih khopsak man tungah lungdam thu ko masa ung. Biakbuk siangtho kong pai tak uh ciangin ka pumpi ka lungsim bek hi loin nangma kiang pan hong pai Topa aw, thupha tampi taksum tampite sung panin nang a dingin kong khenkhiat uh Topa, sawma khatte Topa nangma in a siangtho a namtung sansak ta in. Hong piakhia innkuan mimal tungah Topa nangma nong kamciamsa om mah bangin Topa kote thupha kong kihon nang hisak ngiat ta in. Tua bek tham loin Topa citpiakna koma lungsim zaw ah tek Topa kong khiat uh sumpite Topa nangma in a siangtho a namtung sansak ta inla, hong piakhia mimalte tungah zong Topa aw, nangma thupha a kihenna kitahtah ka muh nang nong hisak ding Topa nangma tung kong kiko lai uh hi. Tua bek tham loin Topa gammel nasep nadingin Topa ka pan ciat uh Topa mission fund-te zong nangma khut siangtho kong ap hi. Topa hih ko mimal kuan thei lo ka hih mah bangun Topa nong piaksa sumte tawh ka kuannate uh ah Topa khamangthang tampi tak nangma kiang hong tum hong tun sum le pai nong hihsak ding utin tuni Topa aw, citpiakna ahi zongin sawma khat ahi zongin Topa mission fund zong kong ap tak uh ciangin Topa Jesu Khrih min suangin na khut siangtho sung kong hi Topa Pasian aw. Amen. Hello, happy Sunday. Tuni online pan le biakinn ah kikhawm khempeuh Jesu min tawh kong muang masa uh hi. Tuni lungdam kohna ding le thuzaksakna ding. Hello, happy Sunday. Tuni online pan le biakinn ah kikhawm khempeuh Jesu min tawh kong muang masa uh hi. Tuni lungdam kohna ding le thuzaksakna ding teng hong tangko nung. Tuni Pa Suan Pau le Nu Manpi te innkuan in tupa thak Tang Samuel Pau Khan Kim Dal Topa tungah lungdam ko biakpiakna a luina un pawlpi buk sun an hong vak ding uh hi. Topa in thupha namcin hong piaksak ta hen. Tuni U Lun in suahni suahkha lungdam kohna in pulpit pak hong piakhia hi. Topa in kum tampi suahni suahkhate a dawn thei dingin thupha hong piaksak ta hen. April kha biakinn hong puahsakte Nu Sian Niang, Nu Dawdon, Nu Nem Boih Bi, Nu Sian Nu, Nu Nem Suai le Nu Cin Tawite tungah kilungdam mahmah hi. May kha biakinn hong puahsak dingte Nu Cin Deih, Nu Nem Huai, Nu Cing Pi, Nu Niang No, Nu Ciang No le Nu Hau Nu e te muanna lianpi tawh kiseh hi. May kha 13 ni, nilai ni-in homeless te an vakna le thungetsakna kinei dinga, amau tawh biakpiakna tomno zong kinei khawm ding hi. May kha thupha puak, May kha ni 9 ni in hong kivak ding hi. Lungdam kohna ding le thuzaksakna ding teng tua teng hi. I hunte bulletin bangin zomto ni. Lungdam, bye bye. Good morning, good morning. Damtak hiam? Ko un zong nuam semsem ei. Sai. 70 kim bel a nuam in nuam hi mai maw. Ai le, tutung pawlpi sungah nopna, dahna i tuak khop laitakin ah kipuak sak zia ci diam maw, hei puakpih zia kisiam takin ah lungdamte lungdampih in, dahte kidahpih in ah i kiuap ciatnate manpha ka sa mahmah hi. Tua bang mah i manah program hun gelna om mah bangin ah i kiuap ciat ding. Tua zong a thakin ah hong phawksak nuam ing ei. A le Sialawt panin ah a hong zin panangte, nusialte innkuan, Sialawt hi kei, North Carolina khuamin pen bang pak hiam aw khat hi. Nong dingto zo pak aw diam, hehpihna tawh, khutbetna tawh muak zai a ni ei. Lai sai. Kimu lo zong sawt kik ei mah tawh. Columbus table thahat zo nai lo hi ni, amau a ciah zel mah kul vak ei. Tunung bel nih le thum khawng mawhpuak ka piak hi ven ah. Ina, Columbus nopna ciam kha zo taktak nai lo hi vak ei. Nuphalpa man deih taka thasa lai kul dih dan hi maw. Tua lo zin le leng om hia, Michigan lamate? Michigan lamate zong nong ding to diam, khut bena to muak zai a ni ei. Michigan maw. Mexican khong hi lo maw. Michigan. Lungdam ang ei, tua lo om hia, state dang panin ah. Mun dang pan zin le leng om lo maw. Ai le, gen nop tawm nei lai ingin a hiang tua ma inah. Pa Pau, Pa Suan Pau le Nu Manpi na lungdamna kam khat kam nih bek ong gen lo uh a. En den ciang an neksak ngam mawk di maw le. Nong leng pak dia, Pa Pau. Khut bena to muak zia di, khut bena to. Lungdam mahmah ngei. Amah pen tua kipan pu i cih leng cih theih ta hi maw. Good morning. Na Thawn Pau le von ni thum beh lo tu i tawi takte Mangpau kha ki-ut pian ta. Bangbang hi zong inah, lungdam mahmah ei. Hih ci a tu khong ta khong i neih pen ei pil ei siamna le ei hatna hi peuhmah lo inah Pasian hong pia ahih maninah Pasian tungah a masa lungdam ko masa ing. A nihna, Columbus ah Zomi ZCC pawlpi ahi zong Zomite khempeuh hi zong inah Zomite a ding i thungetnate Topan hong dawng inah tu inah mit i mu thei ka tu ka nei uh pen ko i, noma pawlpi mite i thunget giatna hang hi ci inah teci hong pang nuam ing. I thungetna Topan hong dawng hi ci inah tuni inah hih sung mun pan hong pulak nuam ing. Hin ka lungdam mahmah hi pawlpi mite, siate a kipan a lian pen pan a neu pen tungah tuni inah ka lungdamna hong ko ing. Lungdamna pen ngen ngop ding ci leng, ciamnuih thu khong le kingen ngen thei napi inah a thutakte kingen thei lo thong hi ve. Hih ciang a lungdam hi ka cih pen lungdam, ka lungdam mahmah hi cihna hi ziau in Sihzangte in lungdam cip hong ci le bel lungdam mahmah i cih 75 tawh kibang maw. Tua hi ciang a Sihzang tangvalte bangin nungakte kiangah nang hong ngai cip ngei ci le ngai mahmah ing, ka khantawna nang a ding hi ing a cihna hi ziau. Tua dan hi maw inah. Tua hi ciang a pawlpi mi kuamah khempeuh kiangah lungdam cip maw. Tua inah, den ciang inah ka lungdamna uh nomau thungetsakna ei zong, pawlpi bup i lungdamna inah a lim a kei zong inah, khangnote inah an thuh hong hawm va inah an thuh khatte a lim kei zong inah hong nek kimsak un ci a sua hong ngen lai ing. Tua beh tham lo inah khangnote hong hawmsakte tungah zong lungdam ko in. Tua ciang, tu zingah an hong huanpih lawm le ngual khempeuh a min zong lo zo nawn kei va inah a hong huanpih khempeuh kiangah zong lungdam mahmah hi ci inah hong ngen nuam ing ei. Ngen nop tam pian ven hi zong siapan dinpih tentan hi te tua zah ci mai ni mah le. Bang bai zong inah ZIC House a pipa di man kicing sa ngei. Thugen zong siam ei. Hi ei den ciang inah khangnote na i tutna ciat ah nunga i zat nungnung nung dan maw, sabuaite kigual lo ding a ei tua i tut dan lian man tu inah i tate i naute in hong hawm ding hi. Ahi zong an neng i kiatsak a hi le ei mau ma in ma tawm pah ding hiang cih tua zong kian thawn na mang ei den ciang inah itna lungdamna an kuang um khawm ding hiang. Tawm kong behlap nop ah nung ni nga ni le zani inah khangnote youth ministry i gelna om mah bang inah Cleveland ah Lia Lunu tawh kilawmtatna ka na neihnate uh hi zongin ni nga ni Pathfinder thusinna tomcing, nu le pate mah in zong hong theihpih leh, lunggulh ka hih manin ah tomcing hong hawmsawn nuam ing ei. A masa inah ni nga ni nitak a ka holimna uh bang hiam cih leh marriage kitenna hi in ah, amau zong na na don double in na dong uh na, ken minute 1 bek khawng bek thu gen hing. Amau mah in Lai Siangtho lem in ah, amau mah in ah zong ngiat in ah, kitenna i cih pen bang hiam ci in ah na na zong khia in ah, group thum ah kikhen in ah, amau makai kiguan in tua sung pan ah mimal i dawnna, mimal i pulaknate kaikhawm in ah tua bangin ah kihawm sawn hi ung cih tua gen nuam ing ei. Zani in ah Lia Kim Kim in ah aman true worship, a man biakpiakna i cih bang hiam ci in ah, John lian 4 a neu 23 le 24 bulphuh in ah aman hopkhiatna nei in ah, tua zong kei kuppih hi peuhmah le amah mahmah in ah Lai Siangtho study in ah deihtakin ah kankhiatna nei in ah, tua sungah ka ciapteh khak pak bang hiam cih leh, a man biakpiakna i cih in ah lasakna, lamna, dianna, tawnnate khempeuh a man biakpiakna hi lo in ah, kha tawh biakpiakna, kha tawh biakpiakna i cih in ah i lungsim khempeuh tawh, i lungsim khempeuh tawh Pasian pia in Pasian biakpiakna, tua in ah a man biakpiakna hi ci in ah true worship tomcing hong hopsaknate tha kingah mahmah hi cih tua gen nuam ing. Sianu in ah bang gen hiam cih leh, self control, pumpi kikepna ci in ah hong gen in ah, tomcing hong gen in tulai nungak tangvalte pumpi kikepna cih tawh kisai in ah ama i muhna tantan le deihsakna tantan hong hawmkhia in ah, Mangpau mah tawh, Zopau mah tawh hong gawmgawm in ah, tomcing hong gen pen tha kingah mahmah in ah, khangnote in ah pumpi kikep zia dingte ahi zongin ah, amau koi banga kidal ding ci ahi zongin, piangthak mite i pumpi mahmah Kha Siangthote in ah biakinn ahih mah bangin ah, i nungak hihna, i tangval hihna a siangtho ah i kep ding, i zi a ding, i pasal a dingin ah a siangtho takin ah i kep ding, zi i neih khit, pasal i neih khit ciang zong a siangtho ah i pumpi i kep ding. Tuate pen ci le sa thagum hatna tawh haksa mahmah ding a, ahi zongin ah Kha Siangtho in zawhpih ding hi ci tomcing hong gen in ah, tua sungah tua khit ciangin ah ken ninga ni a ka gen ban uh tawm zom in ah marriage kitenna i cih pen koi bang dan hiam ci in ah tua ninga ni a le zani a ka genkhopna uh hong behlap hi ning in ah. Khangnote in bang hong genkhia hiam cih, kitenna i cih pen only between a man and a woman. Kitenna i cih pen pasal khat le numei khat kitenna hi, kitenna i cih pen tua bek hi hong ci uh in ah tha ka ngah mahmah hi. Leitungah khuahun siatna tampi tak ka om kal. Tua ciang kitenna i cih pen not a contract, not just agreement. Thukimna ciang hi lo. Kitenna i cih pen covenant. Covenant. Covenant i cih pen bang hiam ci in ah ka dot kik tak ciangin ah tampi takte in ah for lifetime, nuntak tawntung maw, forever, a tawntung a, tua Lai Siangtho tawh a kituahna thu. Tua le nupa kikal a kizop ding dan, zi in ah pasal thu man ding, pasal in ah zi a pumpi a it bangin, Khazih in pawlpi a it bang it ding cihte pen kei gen hi peuhmah lo. Amau mah Lai Siangtho hong zong in ah tua banga hong pulaknate ka zak ciangin ah ka thangahna, ka lungdamna nu le pate mai-ah hong pulak nuam ka hih manin ah tua hong gen beh ing. A tawpna kei ka kaikhop thungah, ka kaikhopna sung panin ah kong hopsawn nuam ah purity, sianthona gen hi. I kiten ma-in ah pumpi siangtho ding. Nungak hi ta leh, tangval hi ta leh, pumpi siangtho a kikep ding Lai Siangtho hong gen hi. Tua pen Topa kammal tungtawn bekin ah i pumpi kisiangtho thei ding ahihna tua zong gen uh a, tua khit tak ciangin ah a min hong lo mai leng, Muangpi le Sianmuang in ah bang hiam cih leh, i kiten khit ciang nangawnin Maintain your purity. Kiten khit tak ciang nangawnin zong nupa kikala sianthona zomto ding. No, sianthona zomto ding. Nupate lupna pen a siangtho a zang ding. Midang tawh zang khawm peuhmah lo ding cih pen tua hong gen uh pen ka thangah mahmahna gen nuam ing. Tua leh tampi takte hong gen, how to protect, how to prevent. Maw, tua leh hih sianthona pen nungak tangval ten a diakdiak lawm kingai ten koi banga kikem ding cinah, kei bang ka lungdam dam inah, ka nuih lah za hiauhiau inah thupi ka za, tua bang idea khawng a ngah uh pen maw, hong gen leng, lawm kingaite a nih bek uh a movie en khawm lo ding ci maw. Lawm kingaite a nih bek uh a room khat sungah om khawm lo ding. Lawm kingaite a nih bek uh a khuazing sungah om khawm lo ding ci. Lawm kingaite a nih bek uh a restroom mai khawng kinelnel lo ding ci maw. Funny peuhmah hi ve. Thanga peuhmah hinah. Tua hong gente bang diakdiak 14 gualte hi vaw, 15 gualte. Hinah ka ngilvun bang na dikdek la mansa mahmah ka hi maw hong gentehnate. Tua hi manah ka lungdam mahmah. A tawpna, what is the purpose of marriage? Cinah kitenna i ngimna bulpi in bang hiam cileh, to glorify God, Pasian minthangsak ding. Nihna, to multiply cinah, tua zong thangah peuhmah uh hi maw. Tua mah i taten ta tampipi neih sawm hi cih maw. Tua khat hong hawm sawn nuam ing ei. Lungdam ei. Le pi ding lungsim kituak takin ah biak Pasian kiangah i ap tek ni maw? Khiatna, ama zia le ama dan i theihkhiatna. Pasian in neu pen pan lian pen lawng giat ding ci upna nei ngei maw? Sihna pana a thokik ka nuntakna hong tan a vanglian ka Pasian, kei na tapa mawhnei ka mawhnapi mah tawh nangma thawhkik ni-in, nangma innpi sungah na mi siangthote tawh a kibangin ka nuntaknate khatvei hong zangsak lai na hih manin, lungdamin na ta Nazareth khua Jesu min tawh lungdam thu hong ko ing. Halleluiah, vanglian ka Pasian, tuni nangma thawhkik ni-in na tate hizah bang nangma innpi sungah hong kaikhawm na hih manin nakpi takin ah ka lung uh dam ei. Tuhun tu laitakin ah Topa na bawlsa leitungah khitui naptui tawh a om tampi tak zong om ding hi. Ei mah ta le Topa nangma i kamciam i hite, leitung ka nuntak sungin ah Topa hehpihna hun a kici tuhun laitak hi. Pau a telsiam dingin ah neu pen pan lian pen nangma i vangliatna tawh Kha Siangtho ka Pasian, na tate un na khut hong zaksuk inla, a lu panin a khepak dong na vangliatna hong musak in ci-in na thawhkik ni kei na tapa mawhna in na mai-ah kong pulak hi. Halleluiah, vanglian ka Pasian, lungdam peuhmah ung ei Pa aw. Nangma kammal tawh na sat Topa hi, ngam 200 le ngam 10 sung bangah na kammal tawh na sat America ngam leitangah Zomite hih bangin a Topa nangmah hong pahtawi thei dingin, Singnuai ngam mual panin hong kaikhawm in, hih teng bang nangma innpi sungah America ngam leitangah na maipha hong zongsak na hih man lungdam in, Jesu min suang lungdam thu hong ko ung. Pa aw, hihte kote hatna le kote hanciamna hi loin, nangman hun na sak ni ciangin na kammal tawh na sat leitangah na kammal puahpha kik ding le na vangliatna pulak dingin Zomite hong tun na hih manin lungdam in, na ta Jesu min tawh lungdam thu hong ko ka hi zaw uh hi. Pa aw, na tate hong en inla, nu le pa le pi le pute na leitung pilna le siamna nei het kei mah ung. Himah taleh Pa aw, na kiang pana hong pai thuphate kuaman dal zo lo ding hi Pa aw. Ka tu ka tate a ding un ah Topa nangma i vangliatna pulak dingin America ngam leitangah na kammalte Topa aw, dawimangpa in ah Topa nuaikhiat nuam himah taleh a khangsak dingin ka suan ka khak ka tu ka tate uh a dingin ah thu hong ngen giat ung. Pa aw, nangman hong sang giat in, na kammal hi lo hiam? Hong ngen in, hong nget leh kong pia ding a ci tawntung. Hong kiu in, nong kiu leh kong hon ding a ci tawntung nangmah na hi. Note nih le thum in nong sap bua leh note laizangah ka om a ci Kha Siangtho ka Pasian, tuni na tate kikalah nangman na hong sem giat ta in. Pa aw, nangmah hong liansak ung, nangmah hong pahtawitawi ung. Pa aw, na kammal tawh na sat leitang America ngam leitangah a mikang mivom misante in nangmah hong phawk loin ah Topa khamtheih guihtheih le siatna namcin sungah omin, thauvui thautang maite om himah taleh na tate Topa nangman hong len tawntung na hih manin lungdam in, na ta Jesu min tawh lungdam thu ko papa ing. Pa aw, nangmah tawh suakta takin a ka om nadingun Topa, nangma kiang pana a luang thupha Topa ka ngak uh hi. Tua mah bangin a nek le dawn le silh le ten, zat ding sum le paite, inn bill, lo bill, nin bill, tui bill, mawtaw bill te tatsat loin nangman hong piaksak tawntung na hih man tua zong Jesu min tawh lungdam thu hong ko ung. Tua mah bangin ah Pa aw, nangma innpi sungah halleluiah ci-in Topa, nangma innpi vantung gamah puanpak silhin ah Topa ka lam ma un a kibang dingin ah Topa innpi khat nangma min tawh ka deih giat uh hi. Pa aw, na innpi ka lam nadingun a kitangsam sum le paite Pa aw, nangman hong sik giat ta in. Sepna, bawlna, geelna, tupnate Pa aw, nangma theih lo a piang khat zong om lo hi. Kha Siangtho ka Pasian Jesu aw, na phusa ZCC pawlpi a dingin ah neu pen pan lian pen Topa tuni ciang dong nangma i hehpihna tawh na taklam khut tawh nong let mah bangin, Pa aw, tu-in ah zong kupa in ah Topa sushi saite a nei ka om bua, singgah sai zong a nei ka om uh hi. Mailam ah zong Topa aw, hih sangah a limci zaw le hih sangah sai hoih sai phate hong pia zaw lai ding na hih man tua zong Jesu min tawh ka lak uh hi. Pa aw, nangma kiangah na khempeuh om hi. Sihna, kahna, lungdamna, khamuanna nangma kiangah om hi. Na tate neu pen pan lian pen hong kitelsak tawntung lai ta in. Tua mah bangin Pa aw, na innpi sungah halleluiah puanpak silhin ka lam mah bangun, ni khat ni ciangin ah Topa nangma kiang ka tun ma un hih leitungah vantung ngam malep a cih mah bangin, nangma innpi sungah kitangsam sum le paite, sepna, bawlna, geelna, tupnate ah neu pen pan lian pen thupha hong pia inla, a kitangsam sum le paite nangman hong sik giat dingin hong ngen ung. A bawl dingin ah Topa mipil misiam engineer siamte zong Jesu minin a thupha ka pia giat uh hi. A geel a vai om pawlpi kem siate, upate, khangnote i zong, pawlpi mi mimal kim zong Jesu min tawh thupha pia in na mai-ah kong ki-ap uh hi. Pa aw, na tate hong en inla hong zek giat in. Nangma innpi leitangte zong Jesu min tawh ka na siansuah giat uh hi. Sun hun zan hunte ci loin ah nangma min tawh dai ka kai tawntung uh hi. Pa aw, nangma i vangliatna nong ka muhna hong sak ta in. Nangma min tawh ka kalsuannate uh Topa Zomite nangman nong lapsang. Inn le lo zong nek ding dawn ding nei lo Topa, nangmah tawh ka kinai uh ciangin ka nek ka dawn uh hong laih, ka silh ka ten uh hong laih, ka khesik uh hong laih, ka mittek uh hong laih, ka siangtho ka Pasian Jesu aw, nangmah hong beel giat ung. Ka tu ka tate uh aw, Pa aw, nangmah nasem dingin America ngam leitang hong zang in. America mite leitungah Topa ut utna pai ta hi. Kisitna zong om nawn lo hi. Tuate sungah Zomite nangman hong lamsang in. Nong piaksa ka tu ka tate uh mipil milian in a Topa hong lapsangsak in. Mivom mikangte tawh liangko kimin hong lapsangsak in. Nangma innpi sungah ka lam uh ciangin Topa nangma lam hong hisak in. A kisam sum le paite hong sik in. Halleluiah. Piaknopna lungtangte, nangmah tawh kizom mite piaknopna lungtangte a neisak tawntung Kha Siangtho ka Pasian Jesu aw, na tate Topa nangman na khut hong sang in. Pa aw, na tate lungtang hong koih ngiat in. Pa aw, nangma kiang bek hong ki-ap ung. Leitung lam panin ka ki-et uh ciangin Topa aw, bangmah hi kei ung, tangtel banga nungta hi ung. Hi mah taleh nang na tate hong khahsuah loin hong len tawntung na hih man ka lung uh dam ei. Mintannate, vangliatnate Pa nangmah kong pia ngiat uh hi. Kha Siangtho ka Pasian, lungdam ung ei. Tuni-in ah Topa nangma innpi lamna dinga hong kipiakhia mimal kim bangkua kei sang nang na thei zaw hi. Pa aw, nangman mu nginge hi teh. Hong piakkhiatnate uh maw, Pa aw, sepna bawlnate ah mapai daupainate hi loin a thukkik ka Pasian, a za 30, a za 60, a za 100 in hong thuhsak kik ta in. Innkuan kilemna hong hisak in. Pilna zongte pilna thupha ngahna hong hisak in. Nang tawh kigamla mite nang tawh kinaina hong hisak in. Pa aw, lungdam luang e, kei na tapa ka nuntaknate nangman tuni hong zang lai na hih manin ka lungdam e. Leitung mihing hi lai ka hih ciangin Pa aw, nangma deihna tawh kituak lo tua phuaiamna kong hel khak a le na ta Nazareth khua Jesu min tawh mawhmaina teng ngen. Nangma deihna le Topa na mi siangthote a dia kong ngenkhiatnate mimal kim Topa thupha ka ngahna hong hisak ta in. Sihna pana thokik na ta Jesu Khristu min suangin ka nuntakna le ka vai khempeuh nangmah hong ap ung. Hong sangin aw, siangtho a nungta vanglian ka Pasian. Amen. Siam zong siam zong za la zong ka mang hong sak lo. Hanciam takin hong sa ni. Ka khial le la. Ai sa. ကွယ်ကာလုံဆောင်ရှောက်ပေးတဲ့ မျက်စိတိုင်း လုံခြုံရေးဝတ်ခဲ့။ ဘုရား၊ ဟာလေလုယာ၊ အမြဲတမ်းကြီးမြတ်ဆုံးသောဘုရား။ အမြဲတမ်းကောင်းမြတ်လွန်းတဲ့ဘုရား၊ ဟာလေလုယာ၊ အမြဲတမ်းကြီးမြတ်ဆုံးသောဘုရား။ အနားမှာခရစ်တော် ကောင်းမြတ်လို့နေတာ။ မင်းအရှင်ကရုဏာ အမြဲတမ်းခံစားနေ၊ နာရီတိုင်းမှာ ချစ်ကြောခွင့်မပေးသူပါ။ လမ်းပြရှင် အားလုံးစောင့်ရှောက်ပေးတယ်။ မျက်စိတိုင်း လုံခြုံငြိမ်ဝတ်ခဲ့။ မင်းအရှင်ကရုဏာ အမြဲတမ်းခံစားနေ၊ နာရီတိုင်းမှာ ချစ်ကြောခွင့်မပေးသူပါ။ လမ်းပြရှင် ကွယ်ကာလို့စောင့်ရှောက်ပေးတယ်။ မျက်စိတိုင်း လုံခြုံငြိမ်ဝတ်ခဲ့။ အမြဲတမ်းကောင်းမြတ်လွန်းတဲ့ဘုရား၊ ဟာလေလုယာ၊ အမြဲတမ်းကြီးမြတ်ဆုံးသောဘုရား။ အမြဲတမ်းကောင်းမြတ်လွန်းတဲ့ဘုရား၊ ဟာလေလုယာ၊ အမြဲတမ်းကြီးမြတ်ဆုံးသောဘုရား။ အနားမှာခရစ်တော် ကောင်းမြတ်လို့နေတာ။ မင်းအရှင်ကရုဏာ အမြဲတမ်းခံစားနေ၊ နာရီတိုင်းမှာ ချစ်ကြောခွင့်မပေးသူပါ။ လမ်းပြရှင် ကွယ်ကာလို့စောင့်ရှောက်ပေးတယ်။ မျက်စိတိုင်း လုံခြုံငြိမ်ဝတ်ခဲ့။ မင်းအရှင်ကရုဏာ အမြဲတမ်းခံစားနေ၊ နာရီတိုင်းမှာ ချစ်ကြောခွင့်မပေးသူပါ။ လမ်းပြရှင် ကွယ်ကာလို့စောင့်ရှောက်ပေးတယ်။ မျက်စိတိုင်း လုံခြုံငြိမ်ဝတ်ခဲ့။ အမြဲတမ်းကောင်းမြတ်လွန်းတဲ့ဘုရား၊ ဟာလေလုယာ၊ အမြဲတမ်းကြီးမြတ်ဆုံးသောဘုရား။ အမြဲတမ်းကောင်းမြတ်လွန်းတဲ့ဘုရား၊ ဟာလေလုယာ၊ အမြဲတမ်းကြီးမြတ်ဆုံးသောဘုရား။ အနားမှာခရစ်တော် ကောင်းမြတ်လို့နေတာ။ အမြဲတမ်းကောင်းမြတ်လွန်းတဲ့ဘုရား၊ ဟာလေလုယာ၊ အမြဲတမ်းကြီးမြတ်ဆုံးသောဘုရား။ အမြဲတမ်းကောင်းမြတ်လွန်းတဲ့ဘုရား၊ ဟာလေလုယာ၊ အမြဲတမ်းကြီးမြတ်ဆုံးသောဘုရား။ အနားမှာခရစ်တော် ကောင်းမြတ်လို့နေတာ။ ခရစ်တော် Hello, hello, i vekpi in i to dia. Tun i vekpi in pahtawi khawm ziahziah ding hi hang. Ute naute, i khe nangawn a tal ding hong phal lo i Topa hi. Hong it den i Topa hi. I phawk loh laitak nangawn in hong phawk den i Topa hi. Ute naute, tua Topa lungngai khawm ding hi hang, tua Topa pahtawi khawm ding hi hang. Tuni-in ah tua a hoih i Topa, Tuni thu dangdangte sangin Topa nangmah hong koih ung ei, a sang penpen munah. Ka nuntak ka innkuan sung uah nangmah lian pen in, ka mimal sung uah nangmah lian pen in ci-in ah khatvei Topa khe phung zuan khawm ding hi hang. I lungsim i ngaihsutnate sungkhia in ah tua Topa khe phung zuan khawm ding hi hang. Hong koih ung, a sang penpen munah nang in siampi lian penpen pa. Hong koih ung, na khempeuh sangsang zaw, na khe phung zuan in nang kong pia ding. Ei kimangngilh bawl phot ni. Ei kimangngilh bawl phot ni. I Topa liansak ni, ama pia ni. Ei kimangngilh bawl phot in. Ei kimangngilh bawl phot ni. I Topa liansak ni, ama pia ni. Ei kimangngilh bawl phot in. Ei kimangngilh bawl phot ni. I Topa liansak ni, ama pia ni. Oh, pia ciat ni. Ko Jesu. I khut siangthote sang kha in, khut siangthote lamto in, khut siangthote lamto in, i Topa liansak ni. Oh, khut siangthote lamto in, khut siangthote lamto in, i Topa liansak ni, ama. Praise the Lord. Khut siangthote lamto, khut siangthote lamto in, i Topa liansak ni, ama pia ni. Oh, pia ciat ni. Ko Jesu kha. I lungsim kiniamkhiat, i lungsim kiniamkhiat in, i Topa liansak ni. Hallelujah. Lungsim kiniamkhiat in, i Topa liansak ni, ama pia ni. I lungsim kiniamkhiat in, i Topa liansak ni, ama pia ni. Oh, pia ciat ni. Ko Jesu. Khatvei nai, khut siangthote lamto in, khut siangthote lamto in, i Topa liansak ni. Hallelujah. Khut siangthote, khut siangthote lamto in, i Topa liansak ni, ama pia ni. Khut siangthote lamto in, i Topa liansak ni, ama pia ni. Oh, pia ciat ni. Ko Jesu kha. Jesu in Topa hi. Jesu in, hallelujah, Topa hi. Sihna pan thokik zo. Sihna pan khempeuh uk ding hi. Lei khempeuh in phat ding, Jesu in Topa. Jesu in Topa. Hey. Jesu in. Halleluiah. Topa hi. Halleluiah. Sihna pan thokik zo amah Topa hi. Khuk khempeuh khuk ding. Hey, hey, hey. Lei khempeuh in phat ding. Jesu in Topa. Jesu in Topa. Jesu in. Halleluiah. Sihna pan thokik zo. Sihna pan thokik zo amah Topa hi. Khuk khempeuh khuk ding ding. Khuk khempeuh khuk ding ding. Lei khempeuh in phat ding. Jesu in Topa. Jesu in Topa hi. Jesu in. Halleluiah. Oh. Sihna pan thokik zo amah Topa hi. Praise the Lord. Khuk khempeuh khuk ding ding. Lei khempeuh in phat ding. Jesu in Topa. Amen. Jesu in Topa. Jesu in Topa hi. Sihna pan thokik zo. Sihna pan thokik zo amah Topa hi. Halleluiah. Khuk khempeuh khuk ding, lei khempeuh in phat ding, Jesu in Topa hi. Ka Topa khut beng a pian pahtawi khawm siasia ding. Halleluiah. Halleluiah. Tua Topa a muang mite pen a thau bei kha zel mah ding hi. Himahleh Topan muvanlai pen thate nguan kik ding hi. Amen. I tha nem thei kha zel mah vang kei, khat veivei ciangin ah, khat vei i haksatna nong buk kha vah vang kei. Himah ta se leh Topa muang mite Topan a tha beisak lo ding a, thathak a guan kik den ding hi Topa hi. Tua Topa pahtawi khawm siasia ding hiam? Khut bengin tua Topa pahtawi khawm ni maw? Hey. Halleluiah. Oh, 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 oh. Hih leitung a thu um mi siangte nuntakna sung i ngaihsut ding ciang hi a, sehnel kam keu gawp bang nuntakna, khatvei le lungdam lua in kipak, khatvei le lungkiat thanemna gen hong tuak. Tua bang nuntaknate sung pan, tua bang nuntakna Topa mah bel ding den hi. Hey, hey. Haksatna tung gualzawhna thathak hong guan hi. Hey, hey. Topa muang mite, hey, that ding hi. Hey. Amau bek tai napi a tawh lo ding uh a, lam pai napi kim lo ding. Topa muang mite, Topa muang mite a tha ding kik ding a, muvanlai bang kha tawh leng to ding. Amau bek tai napi tawh lo ding uh a, lam pai napi kim lo ding uh hi. Topa muang mite. Topa muang mite. Topa a muang mite ahih leh Topa sung a lametna tawh nung. Haksatna bangbang a tuak hangin. Praise the Lord. Haksatna bangbang a tuak. Muvanlai van a leng to bangin. Haksatnate tung Pasian Kha Siangtho tha tawh leng to ni. Praise the Lord. Tha tawh leng to. Gimna bawlnate om lo. Lungkham haksat buainate hong leng zo nawn lo ding. Topa muang mite a tha dim kik ding a, sak khuai na teng hong leng zo nawn lo hi. Topa muan mite a tha ding kik ding, hey! Muvanlai bang kham to leng to ding, amaute tai napi in a tawng lo ding uh a, lamkaina pen kim lo ding uh hi. Hey, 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 hey. Topa muan mite a tha ding kik ding a, muvanlai bang kham to leng to ding, amaute tai napi in a tawng lo ding uh a, lamkaina pen kim lo ding uh. Topa muan mite, Topa muan mite a tha ding kik ding a, muvanlai bang kham to leng to ding, amaute tai napi in a tawng lo ding uh a, lamkaina pen kim lo ding uh hi. Topa muan mite. Thuman Pasian, thuman Pasian kikhel ngei lo. Na itna lian gen zawh hi lo. Sangpen a kilamto nang bang Pasian om lo. Na vangliatna gen zawh hi lo. Na kumpi gam kiling ngei lo. Sihna hong leng zo lo, leitung na zo zo hi. A tawntung nang na. Praise the Lord. Hey, min khempeuh na pan lian. Hey, hey. Van le lei khempeuh in na min hong phat ding, minam khempeuh nang hong pia uh. Na min thang in, nang na lian hi Topa. Vangliatna khutte in na lianpi sem zo, mailam khutte na khut sung om. A hoih Pasian, nang na ding nungta. Thuman Pasian kikhel ngei lo. Thuman Pasian kikhel ngei lo. Na itna lian gen zawh hi lo. Sangpen a kilamto nang bang Pasian om lo. Na vangliatna gen zawh hi lo. Na kumpi gam kiling ngei lo. Sihna hong leng zo lo, leitung na zo zo hi. A tawntung, a tawntung nang na hoih hi. Hey, min khempeuh na pan lian. Hey, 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 hey. Lei khempeuh in na min hong phat, minam khempeuh nang hong pia uh. Na min thang in, nang na lian hi. Hey, hey, hey. Vangliatna khutte in na lianpi sem zo, mailam khutte na khut sung om. A hoih Pasian, nang a ding nungta. Leitung khempeuh nang no hi Topa. Leitung khempeuh. Amen. Ka hihna pen nang hong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek hong it. Leitung khempeuh nang no hi Topa. Leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihna teng nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek hong it. Yo, te sang kai na khat vei. Leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihna teng nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek hong it. Khat vei na le leitung khempeuh nang no hi Topa. Leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihna teng nang kong pia hi. Praise the Lord. Hey, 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 hey. Van le lei khempeuh in na min hong phat ding, minam khempeuh nang hong, wo, na min thang in. Hey, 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 hey. Vangliatna khutte in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om. A hoih Pasian, nang na lian. Oh. Topa pahtawi khawm lai ding hi a. Tua a hoih i Topa, tua a paktat i Topa khat vei pahtawi khawm lai ding. Lungsiat mang na vang a lian in lian lo. Lungsiat mang na vang a lian in lian lawmlawm e. Tan bang tepih ding a dang om lo. Ni le kha leitung na deih bangin na hei thei. Leitung na deih bangin. Nang thu lo bangmah kikhin thei lo. Nang thu lo bangmah kikhin thei lo. Hey! Vandawn a, a siteng na khut sung om hi. Tuipite na khut sungah. Vantung ah tu, leitung khengat na nei. Topa nang bang lian Pasian a dang. To Jesu nang bang Topa dang. To Jesu nang bang Topa dang kuamah. Phat dingin kilawm, phat dingin kilawm a dang om lo. Pasian ta Jesu, Pasian ta Jesu ka kumpipa zaw. Nang bang lian kumpi a dang om kei. Nang bang lian kumpi a dang om kei. Vandawn a, a siteng na khut sung om hi. Tuipite na khut sungah om hi. Vantung ah tu, leitung khengat na nei. Topa nang bang lian Pasian. Kha Siangtho nang bang ka lawm hoih. Nang bang ka lawm hoih kuamah. Kei tang ding Pa kiang nong thumsak hi Topa. Zaitha hong hatsak, hong hatsak a kha lima hong sungzel. Nang bang lian lawm hoih om kei e. Nang bang lian lawm hoih om kei. Vandawn a, a siteng na khut sung om hi. Tuipite na khut sungah om hi. Vantung ah tu, leitung khengat na nei. Topa nang bang lian Pasian. To Jesu nang bang Topa dang. To Jesu nang bang Topa dang kuamah. Phat dingin kilawm a dang om kei. Kilawm a dang om kei. Pasian ta Jesu, Pasian ta Jesu ka kumpipa zaw. Nang bang lian kumpi a dang om kei. Vandawn a, a siteng na khut sung om hi. Tuipite na khut sungah om hi. Vantung ah tu, leitung khengat na nei. Topa nang bang lian Pasian. Kha Siangtho nang bang ka lawm hoih. Kha Siangtho, hey, hey, hallelujah. Oh, kei tang ding Pa kiang nong thumsak zel. Zaitha hong hatsak. Sungzel nang bang lian lawm hoih a dang om. Hey, hey, hey. Vandawn a, a siteng na khut sung om hi. Tuipite na khut sungah om hi. Vantung ah tu, leitung khengat na nei. Topa nang bang lian Pasian. Na kilawm hi Topa. Na kilawm, hey, hi Topa. Na kilawm hi Topa. Na kilawm, na kilawm. Hallelujah. Na kilawm hi Topa. A kipan cil a om ka Pasian. A kipan cil a om ka Pasian. Na khempeuh pianna kong piak Pasian. Pianna kong piak Pasian. Minthanna vangliatna nei Pasian. phat den. Vanmi siangte phat den. Hey, hallelujah. Na kilawm hi Topa, na kilawm hi Topa, na kilawm hi Topa. Na kilawm hi Topa, na kilawm hi Topa, na kilawm hi Topa. Huihpi le tuihual daisak thei pa. Huihpi le tuihual daisak thei. Jordan gunpi khawlsak thei. Jordan gunpi khawlsak thei Topa. Lungkham buaina teng pengsak thei pa. Na teng pengsak thei pa. Husang thei khempeuh. Husang thei khempeuh. Phat ding. Hey, Sharon sa. Hey, hallelujah. Hallelujah. Na kilawm lua hi Topa. Phat ding a kilawm pen. Biak ding a kilawm pen. Hey, hey, hey. Na kilawm hi Topa. Hey, hallelujah. Na kilawm. Biak ding in. Tapa khat neisun hong pia pa. Tapa khat neisun a hong pia. Ka suahtakna lam hong honsak pa. Ka suahtakna lam hong honsak pa. Damna hauhna nopna pia pa. Hauhna nopna hong pia pa. Nuntakna hong thahatsak pa. Nuntakna hong thahatsak pa. Na kilawm, na kilawm hi Topa. Hey, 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 hey. Hallelujah. Hey, hey, hey. Na kilawm hi Topa. Na kilawm hi Topa. Na kilawm hi, na kilawm hi Topa. Na kilawm hi, na kilawm hi Topa. Na kilawm, hey. Na kilawm hi Topa. Na kilawm hi Topa, na kilawm phat dingin. Hallelujah, na kilawm hi Topa, na kilawm hi Topa. Tapa khat neisun hong pia pa. Tapa khat neisun a hong pia pa. Ka suahtakna lam hong honsak pa. Damna hauhna nopna hong pia pa. Nuntakna hong thahatsak pa. Hong thahatsak pa. Hey, na kilawm hi Topa, na kilawm. Na kilawm lua hi Topa. Phat ding kilawm pen Topa nangmah bek hi cei Topa. Phat ding kilawm pen nangmah bek hi cei Topa. Na kilawm hi Topa. Hey, hey, hallelujah. Hey. Oh, na kilawm, na kilawm hi Topa, na kilawm hi Topa. Amen. Dingin Topa. Hallelujah. Na kilawm hi Topa, na kilawm hi Topa, na kilawm. Biak ding. Tua Topa khat vei pahtawi khawm lai ding hiam? Na kilawm. Na kilawm hi Topa, na kilawm. Phat ding a kilawm Topa nangmah bek hi cei Topa. Biak ding a kilawm nangmah bek hi cei Topa. Hallelujah. Na kilawm hi Topa. Kilawm lua cei Topa. Kilawm lua cei Topa. Na kilawm. Biak ding. Na kilawm hi Topa. Na kilawm hi Topa, na kilawm hi Topa, na kilawm. Phat dingin Topa. Amen. Na kilawm hi Topa, na kilawm hi Topa, na kilawm. Biak ding na kilawm hi Topa. Hey. Na kilawm Topa. Nang na kilawm lua hi Topa. Phat ding Topa. Halleluiah, na kilawm hi Topa, na kilawm hi Topa, na kilawm. Biak ding khat vei lai, na kilawm hi Topa. Na kilawm hi Topa, na kilawm hi Topa, na kilawm. Phat dingin Topa. Halleluiah, na kilawm hi Topa, na kilawm hi Topa, na kilawm. Biak dingin Topa. Tua hi a, Topa aw, kong phat hi. Na hihna bangin hong pan ni. Na khempeuhte na khut sung, a patna le a tawpna vanglian ut in len. Hih thu ka ngaihsut ciang Topa bangzah tua hi a Topa. Tua hi a Topa aw, kong phat hi. Na hihna bangin hong pan ni. Na khempeuhte na khut sung, a patna le a tawpna vanglian khut in len. Hih thu ka ngaihsut ciang Topa tunglam ka et to le, tunglam ka et to le, van tumpi ka mu a, mual dawn meilung kai le, van mong bang ka mu a. Ahi hang ka mu nai lo. Ahi hang ka mu nai lo. Gen zo lo in tam. Gen zo lo in tam. Hey, hih thu ka ngaihsut ciang Tua hi a, Topa aw, kong phat hi. Na hihna bangin hong phat ni. Na khempeuhte na khut sung, a patna le a tawpna vanglian khut in len. Hih thu ka ngaihsut ciang Topa bangzah vantung vannuai mun khem, vantung vannuai mun khempeuh ah nang na om hi. Tuipi thuk sung nangawn, tuipi thuk sung nangawn, a zong na kizel hi. A zong na kizel hi. Na thu sung na koihsate, na thu sung na koihsate, dangdang nong musak a Topa. Dangdang nong musak a. Hih thu ka ngaihsut ciang Topa bangzah na lian. Tua hi a, Topa aw, kong phat hi. Na hihna bangin hong phat ni. Na khempeuh, na khempeuhte na khut sung, a patna le a tawpna vanglian khut in len. Hih thu ka ngaihsut ciang Topa bangzah na lian. Hih leitung bangmah lo, hih leitung bangmah lo tungah na kaisak hi. Sun in ni, zan in kha, aksite tangsak hi. Amaute a hun zui-in kihei diamdiam uh a, hih thu ka ngaihsut ciang Topa bangzah. Khatvei na, hih leitung bangmah lo. Hih leitung bangmah lo tungah na kaisak. Sunin ni zanin, sunin ni zanin kha aksite tangsak hi. Amaute a hun zui-in kihei diamdiam uh a, hih thu ka ngaihsut ciang Topa bangzah. Tua hi a, Topa aw, kong phat hi. Na hihna bangin kong phat hi. Na khempeuhte na khut sung, a panna le a tawpna vanglian khut le. Hih thu ka ngaihsut ciang Topa bangzah lian. Lungdam lo hi Topa. Nangma liatnate nong pahtawisak manin Topa nuam ngiat ung ei Topa. Na hih zah dingin zong pahto zo kei ung ei Topa. A lian Topa nangmah kong neih khang bang hampha ung ei Topa. Oh, leitungah thusia lasia tampi om kha mah vang kei mah leh na tate tuate sung pan nong kep manin Topa lungdam ngiat ung ei Topa. Halleluiah, nong ompihnate kicing ngiat ei Topa. Tuni-in ah Topa ka zak lai ding uh thu le late Jesu min tawh a muang ngiat ung ei Topa. Kote a ding kul le kitangsam na sak bangin na salpa tung panin Topa nangman pulak khia ngiat ta in ci nutin Jesu min suangin kong ki-ap kik uh hi Topa Pasian aw. Amen. Hai, hun zak paisam man khat vei halleluiah thum vei ci khawm nei, vekpi-in ding lai nei. Khat, nih, thum. Halleluiah. Ha, a ngai penpen. Halleluiah. Amen. Nuam hang hi. Pasian in ah ama thu nungta a lungngai thei kik dingin ah mimal hizah bang kaikhop manin ah nakpi tak lungdam hi. Pasian tungah zong a lungdamna pulak hang. Hi in ah tuni in ah bang thu hong gen sawm ka hiam cih leh Hebrew a lian 11na sungah a kigen ngei mel lo ci ding hiam? Upna thu gen nuam hang. Kigen ngei mel lo ka cih takteh upna thu bel kigen in, ahi hangin ah upna thu a kigen teh Moses thu kigen lo cih ciat kilim gen lo. Hi in bilbel ah Hebrew a lian 11na sung sim lehang upna thu tawh kisai a sau genna Moses thu na sau gen bilbel kik leuleu ahi ve. Abel i upna panin ah hong pansuk, hong pansuk in ah, tuni takin ah i gen nopna hi 23 pan 29na sung Mosi tangthu, a upna thu. I thulu dingin ah Mosi tangthu hong hilh upna, Mosi tangthu i hong hilh upna ci nuam in ah, tua danin ah thulu na na pia ing. Mosi pen i theihsa mah bangin ah makai, Israel-te i makai khat hi. Dena i gen mah bangin ah upna thu ah amah kilim gen lo a, upna thu ah i nak leh Abraham thu kigen hi. Ahi zongin ah Mosi gamtatna khempeuh pen upna tawh a kizopna i Lai Siangtho sungah, i sungah saupi takin ah na na gen hi. Stephen in ah Mosi upna teci na pansak in ah, tun Hebrew sungah kua gelh hi ci thei lo in ah Paul in ah Mosi i upnate a teci panna ei a dingin ah zong i theihsa vive ahi hangin ah khatvei lungngai kik lehang Pasian hopihna ngah ngel ding hiang cih Lai Siangtho tang khat gen dingin ah ut teng gen mate, topical, ut teng cip ci sam kei nin, topical, tua tawh kituak dinga sermon dan nam hi lo in ah, a Mikangte in ah expository i ci mate. In khat khit khat a en suk a, a tang a tang a en a, tua dan in ah a sermon na lungngai nuam hi hang. Hi in a masa pen in ah Mosi thu pen a tom lian in ah i lungngaih teh kum 40, kum 40, kum 40 ci-in ah ama tangthu a tom in ah i khenna hi hi. A masa kum 40 pen noppasak hun, leitung pilna, siamna, cidamna, hauhna, minthanna, vangliatna a neih hun, Egypt kumpipa i a tapa munah a om hun, kum 30, sorry, kum 40. Mi khat ahi hun, somebody, mate, mi khat ahi hun hi ci. Tuate a nihna kum 40 pen bangmah lo hun. Egypt-te i a muanpi panin ah Egypt-te i a etneu penpen uh tuucing in ah a na om hun, bangmah lo hun. Nobody. Somebody pan a nobody mu tawh. D.L. Moody a gen a tom a tua pen a hong chehcheh hi ing ei. Hin nobody hun hi ci. Pasian in ah hih sung tengah sinsak mah nei hi ci. Den a masa kum 40 sung in ah pilna, siamna, minthanna, vangliatna tua teng panin ah zong Pasian in ah sinsak nei. Tua kum 40 sung leuleu panin ah bang, nobody sung in ah bang sin leuleu hiam cih leh, kiniamkhiatna, maw tawh kiniamkhiatna, humility. Pasian mai-ah kiniamkhiatna, mite mai-ah kiniamkhiatna. A tawpna ah kum 40, a tawpna kum 40 sung in ah Pasian tungah upna tawh kalsuanna. Nobody, somebody, nobody khit tak ciang a tawpna bang ci a, somebody zong hi nawn lo, nobody zong hi lo in ah, Pasian tungah a kiphal tak ciangin ah Pasian in na sem hi ci. Upna tawh kalsuan takteh tua pen Mosi i a tangthu tom kum 120 sunga thu hi. Hin, upna tawh kalsuan takteh Pasian in ah na sem thei pan hi ci Mosi nuntakna sung panin ah i lak theih thu masa ci ni ei maw? Tua thu masa ama tangthu tom. Hi in ah a neu, Hebrew lian 11 a neu 23na sungah, Mosi a suah ciangin a nu le pa in hoihsa mahmah in kumpipa thupiakna kihta tuan loin, kha thum sung a selcip ngamna uh zong a upna hang mah uh ahi hi. Mosi a suah a kipanin ah upna mah tawh kipan. Hih Lai Siangtho tang simna lianah Pasian ama i Mosi upna ahi lian lo hangin ah a nu le a sanggamnu i upna, tua panin ah upna tawh gamtatna hong kipan hi. A thu i theih nop leh, bang thu teng bang la teng piang hiam ci i theih nop leh, a Paikhiatna lian 2 a neu 1 pan 10 dongah Mosi suahna thu kigen a. Mosi pen hong suah takteh a nute in ah, a nu le a sanggamnu in ah upna mah tawh na panin kha thum sung a inn uah kem. Bang hanga kem? A tangthu theihsa. Egypt gamah saltang in ah om uh tak ciangin ah Egypt mite in ah Israel mite na kihta sim ahih manin ah, hihte a minam hong tam semsem ding, tha hong hat semsem leh Egypt mite hong do kik dingin ah hong zo ding uh ahih manin ah, hihte a manlangin a lauhuai ma in ah gawi pang ni. Tulai i kumpipa i gamtat zia tawh kibang hi maw tawh. I pu Trump i Iran te hong vik ma vik pak ding a cih leh na baih pha lo dan hi cia maw. Let um uh a lai ve, let um uh mate. Amau hong hih ma hih ding cih. Tua hun laitakin ah Naupang thahlupna, pasal thahlupna a diakin ah, Jew-te thahlupna, Hebrew-te, Jew hi nai kei in ah, Hebrew-te thahlupna hong pian hun laitakin ah Mosi hong suakin kha thum sung a inn ah a nute in ah, a sanggamte in ah upna tawh na kalsuan hi. Naupang kem ngei, ei zong naupang ngei, kha thum sung peuhmah a kahna i veng i pam i zak loh dingin ah kem ding. Hong za leh kumpipa tungah hong khia ding, i vengte tung, a uliante tung hong khia dingin ah hong thatlum ding, sih theihna piang thei ding, i ta hong thahsak bek hi lo, ei a kemte zong hong thatlum thei ahihna tel lo mahmah napi uh in, tel lo mahmah napi un upna tawh a kalsuan ngamna, upna kalkhat suanna hi gige hi. Hih in ah bang thu gen hiam cih leh, tualthahna in hoih lo hi. Tualthahna in hoih lo hi. Hei, gamtat hoih lo, thuman lo ahih nak leh upna tawh ka kalsuan ding uh hi. Upna tawh kalsuanna. Mosi tangthu i hong hilh masak, thuman lo ahih nak leh thuman a a kigamtat nadingin ah upna tawh kalsuan ngam nading. Faith to do what is right. Thuman a pian nading, thuman a kigamtat nadingin ah upna tawh ding ngam ding hi mawk hi. Amen. Thathak a ngah dingin ah Pasian in ah thupha hong pia ngiat ta hen. I gen bel baih zel ai ve tua pen. Ahi na leh thuman a kigamtat nadinga ei zong i upna pen nem duldul zel ai ve. Nem duldul zel. Gamta khin ngam sam lo. Ahi zongin ah, i gamtat ngam nading khatveite Pasian in ah tha hong piak zel nadingin ah hih Mosi thu in ah hong gen hi cih. Miriam i gamtatna. Kha thum hong cin khit takteh a sanggampa hong kem zo nawn sam lo ai ve maw? A sanggampa hong kem zo nawn sam lo ai cianga hong kemna a mun hong laih, Nile gun ah va kem. Hih sung mun pana Pasian in ah lampi na honsak ci ni ei. Pharaoh tanu in va mu. Va mu in ah Pharaoh tanu in ah a tapa dingin ah na kem ci mai ni maw, a tomin a gen leng. Hih sung munah bang om hiam cih leh i kep zawh loh, i sep zawh loh bang thu om ding hiam cih leh, na khat peuhpeuh thuman a pian theih nadinga upna i neih ding a kisamna i sep zawh loh hun om thei ding ai ve tuate. Ahi zong amau a upna uh khahsuah tuan loin a na kalsuan tohna uh kimu leuleu hi sung. Oi, a tapa uh kem zo nawn lo ahih tak cianga bang ci? Aw, Miriam in ah Pharaoh tanu kiang, a tanu, oi, hih, a tanu hi lo, hih naupang a kem ding kong zonsak ding hiam ci. A upna uh khiam tuan lo hi ve. Dena sel, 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 sel zo nawn lo. A sel zawh nawn loh takteh, oi, a lampi piang thei ding hi vaw ci. Hong kalsuan in a tua a nget leh phalna na ngah in, Mosi kem dinga Mosi nu phalna va zong, a phalna tawh a nu va zong in, a nu va muhsak in, a tapa kepna hanga kep thaman, tapa kep thaman khasum banga mikmek hi mawk ai ve. Aina, Pasian in ah a lam na heisak upna tawh kalsuanna hanga ci nei maw? Thuman ahih nak leh, thuman a kigamtat nading ahih nak leh upna mah tawh kalsuan to a, maw tawh, i khahkhiat hun, oi, sung mah i let zawh nawn lo hang, le mi leitung tha tawh a hih zawh nawn lo hang, pilna siamna tawh a hih zawh nawn lo hang, aw, Pasian tungah apin thu ngenin amau i sep theih teng a sep takteh Pasian in a tapa uh a kithat ding kim lai pen a tapa kem ding hubit kingkenga heisak thei mawk ai ve. Upna nasepna. Amen. A nihna, upna in ah leitung hong nialsak zo hi. Upna hi Mosi tangthu i simna. Moses a gol ciangin Pharaoh tanu tapa kicih ding a ut nawn loh ngamna zong a upna hang mah ahi hi. Tomno sung mawhna sungah nuamtakin om ding sangin Pasian mite tawh gimna thuak khawm ding a utzaw hi. Mailamah a thaman ding mukhol thei ahih manin Egypt gam sunga hauhna le nopsaknate khempeuh sangin Khrih hangin simmawhna thuaktak zaw tham hi ci-in a ngaihsun hi. A lamdangpi khat i sungah nuamsa, i Lai Siangtho sungah i et takteh Pharaoh inn sunga nuamsa, a deihteng kicing hi mawk hi ven. Leitung na a kitangsam khempeuh deihteng kicinna, sum le pai om ding, neih le lam om ding, maw taw. Kizemna a deih le om ding. Kham le ngun kicing taka, tutung ka cia le bang phawk khak hiam cia kham le ngun. Zomite na kham le ngun nawn nawn dan e ve lam. In kizemna. Custom gate pana hong silh lian ina, ken, kei a bel hi lo maw. Sui tau tawh, sui khi tawh, sui bung zungbul tawh, sui bilba tawh bang om lai a. Tua teng pualem lam, suang zong cancel kik kei lang ka puak ding om lai ve. Tua teng pen bang kham le, maw taw, neihsa lamsa teng. Tua teng ei a zah bek hi lo. Custom gate pana hong kisit takte bang ci hiam cih leh, Zomite in lim nawn diak hi den, nang Zomi ni hiam, Chin ni hiam, hong ci ba. Zomite bek man nawn dan hi hang maw taw. A lamdangpi khat maw taw. Hi in ka gen nopna, neihsa pakatana a ci ding maw. Sum le pai, ngun le kham teng a kicinna, tua teng pen leitunga deih khempeuh a kicinna pen a nutsiat ngamna, ama upna hang mah hi ci. Tuate a masa, a masaksak lohna zong upna hang mah hi ci. Denai Lai Siangtho simna, tunai simna a tawpna in liang Mosi in ah bang dong na mu hiam cih leh, Khazih dong na mu khin hi bua zaw. Khrih hangin simmawhna thuaktak zaw tham hi ci. Mosi hun lai pek panin ah Mosi in, oh, eternal tawntung a na mu khin na hi mawk ve. Tua hangin ah aman hih tawmvei sung Egypt gam sunga nuamsa ding, kumpipa huang sunga a nopsakna pak ding tua teng khempeuh nusia ngam a, a upna tawh, oh, Khazih na laitakin, Khazih na galmuh khinin tua tawh a na kalsuan khin ahihna. Tawntung tawh kalsuan khin ahihna, upna tawh kalsuan khin ahihna hih sung mun pana hong musak gige. Upna taktak tawh a dinna hangin ah leitung na khempeuh nusiat ngam ding. Pasian a masa koih ngamna i cih Mosi in ah hih sung mun pana hong genkhol khin na hi gige. Khatvei takteh ei zong leitung na deih lo om lo hi teh. Hih hun takteh, oi, cih i kiphawksak zel ding. Ei, sum zong hau nuam a ngei, zong pil nuam a ngei, siam nuam a ngei. Ei, tua hun tak ciangin ah hih Mosi upna bangin Khazih mitsuanin, ei bel a nei nai lo hi in, a thalawh kei lai-in amah a nei khinin taisan ngam hi zaw hi. Amen. Pasian in ngopih ngiat ta hen aw. Pasian a na laitak a upna tawh a kalsuanna nihna hih sung munah kimu hi. A thumna ah Moses pen a thumna i pai ma deuh in ah a lamdang minthanna khat tawh genteh lai leng, neihsa lamsa cidamna minthanna khat. 1924 kum in ah Piantit gamah Olympic om in ah tua lai munah British te khat, British te khat, Eric Liddell a kicipa, British, England te i kusapiu hi in, tua lai muna tai kidemna a khatna a ngahpa in ah Jesu thu hong san takteh, a kum kik takteh, a kum kik, Olympic hong tun kik, 1928 teh a tun kikna munah, tua lai munah na pai nawn loin bang hong pai ta zen hiam cih leh, Sen gamah missionary dinga hong na pai vilvel mawk ahi ve. Leitung hauhna minthanna na ngah khin, sum le pai zong a kicingin ngah khin, ahi zong Khazih a muh takteh missionary dinga leng ngam hi mawk. Gam kusa, a gam i, ei gam kusa cih thadah Zomi kusa ding hi le zong lawm mahmah ding maw taw. Hih upna tawh a kalsuan ngamna, ei zong i kalsuan ngam diam cih khatveite i lungsimah i kidot zel ding. A kalsuan ngam tak lo hi zel ding maw taw tua. Missionary la pai lo hi cia maw. Tua zong, ahi zong upna namte i genna hi ei maw. Ei sung khat tek tua upna nam nih hi tai ve genna. Pasian in khat teitei ah i upna nam hong puah ding. A thumna, lauhna, lauhna tungah gualzawhna. A lau ngei lo i om hia? I lauh ngei kei leh set ziau khawng i khat i maw taw. Na lauh ngei kei leh lauhuai hi zaw hi. Amen. Lau. Tua pen mihing ngeina hi leuleu. Mihing ngeina. Mosi pen kumpipa heh ding lau het loin Egypt gam panin paikhia a, a kimu thei lo Pasian a muh bang kekin a nungkik het lohna zong a upna hang mah ahi hi. Hebrew lian 11 a neu 27. Mosi pen nidanga ken Pharaoh kumpipa lau a galtai ka saksak ahi ve, a neu lai. Angmah Pharaoh kumpipa lau a galtai ahi lohna Lai Siangtho na gen maw kei sungah. Pasian na sep loh ding, Pasian deihna bang, Pasian a upna tawh a kalsuan khak loh ding, tua a lauh mana galtai na hi zaw. Ngaihsun kik leng hih pen i Lai Siangtho in a gen loh hang, Pharaoh kumpipa in ah Mosi it mahmah, it mahmah in a tapa bangah a ngaihsut hi in, ciang gen leng tua hi Egypt gam mi khat a thahlup lel a, a tapa i gamtat khial lel pen maisak zo lo ding ahi ve. Ahi na, baihsak lo ding. Ama thu hi mawk hi ve na khempeuh. Tua hi ciang aw, i sung mun tua hi leh i Lai Siangtho lian ah hong gen cian lian lo hang aw, Pasian a zahtak mana amah a na tai hi zaw ve. A minam it ding, a up Pasian, kei pen Pasian mi pana a piang ka hi, Pasian Jehovah Pasian a nei a biapa ka hi ci a man tuatte lai cianga Pasian kihta in a na tai Midian gamah a na gelkhia vilvel ahihna hong phawksak kik hi. Mite sangin ah i lauhna, mite kumpi hong bawlsia theite sangin ah, aw, a lauhuai Pasian, tua Pasian mah a bulphuh a delh zaw ve ning e cih hih Lai Siangtho tangin hong phawksak hi. Amen. Launa. Launa pen den ai cia mihing ngeina hi leuleu ai ve, launa. Bang vai a lau? Social, maw taw, social. Mi tawh kizopna ah lau. Kei mi tawh kihopih siam lo deuh ai cia zong maw taw. Sum le pai vai ah, inn bil lo bil ding mah, kitangsam, natna khat peuh tuak kha leng sih ding lau ai zong i lauhna tuamte kom ai ve. A gik deuh ai na, a gik deuh, gik i sak deuh. I puak lah deuh om dih ai ve. I cidam kei mawk leh zato tungin ah, zato tungin ah bang cih mawk leng, medical bill pek kei mawk leng ka Medicaid lang pai nai lo a, bang cih mawk ding i lauhna. Sihna manna tuak kha vat mawk leng bang cih ding. Nupi papi ten aw ka tate ka zite bang lo khat hong hi mawk leh, launa linlawnna tawh om den. Tua pen mihing ngeina le i lauh theihna, tabawa ci mai lo diam aw, i lauh theihna a tuamtuam. Thongkiatna lian ding bel om lo. Pawlkhatte lau vang lang la tun gal kidodo ai cianga tun. Maw taw, gal kido in ah, bang lo khat hong pian ding zong a kilau veve, a huam a, i lauh gawp, i lin gawp sam lo a huam a, bang a ci kha tam maw ci tua zong om. Tua bang lauhna. A khualzin hong tungcil ka hih mah bangin ah vanleng tungtuan bang pen amah a tawmna bang hong kici kha tam maw ci. Hong kia kha tam maw? Ihmu ngam lo phial maw taw. Ihmu. Ahi hang a lungmuan huai penpen hi bilbel ci bilbel leuleu hi. Vanleng, mawtaw, cycle ahi zong, setbik ahi zong, a tuan ngamhuai penpen. Ahi zong a sang lua mahmah i cih a lenna lau zaw deuh hi pong ahi. Pi 30,000, 40,000 dawn a le launa tawh kidim. Tua teng khempeuh a zo thei, maw taw, a zo thei, zawh theih nang, zawh zawh nang upna. Pharaoh i lauh theih pen, a lauh theih ding pen a man tua, sorry, Pharaoh, Moses i lauh theih ding pen kumpipa i bawlsiat ding tua a lau thei ding i mah ta se le, tua sangah Pasian na kigihta zaw, Pasian na lau zaw i ci a mah a kalsuan khe ngam ahihna hong phawksak. Lauhnate tungah gualzawhna. Lai Siangtho sungah i zakzaksa om mah bangin ah, mi 12te in Kanaan gamah gal etna uh ah tua lauhnate zawhna, Joshua le Caleb in a mi lianpi, giantpi, Nephilim pite, amau tua na en lo in ah, Pasian tungah na kinga uh hi ci hi. Lauhna tuamtuamte, aman lauhna a zawhna tuam khat. Philistine te na Israel-te a sim ding to kei ahih laitakin naupangno David in ah Pasian muang, Pasian in ah galzawhna hi, a lian Pasian hi, Philistine te ciangciang. Pi Goliath pi 9 a pha zong, pi 10 a pha zong lauhna om lo hi. Mete David in ah Pasian tungah focus a koihna. Peter in ah, gen ding tampi om. Peter in ah, Topa Jesu a mitsuan laitakin ah bangzah takin ah tuihual om le lauhna om lo. Amah a tuihual tungah pai zo. Ang Jesu tungah a mitsuanna koih nawn lo in ah tuihual le lauhuainate tungah koih tak ciangin ah Peter in ah tua lauhna pen lel. Mete lauhna tawh tuk. Ahi zong Jesu tungah a mitsuan laitakin ah, tua lauhna khempeuh zo ahihna, upna tawh zo ahihna. Paul, Mosi tangthu in ah, hih sungah i Lai Siangtho simna a thumna, lauhna khempeuh gualzawh theihna pen upna sungah om hi ci i sung munah Hebrew lian 1 a neu 27na sungah hong gen hi. A lina ah, mithat vantungmi in Israel mite ta upa pen khempeuh a thahkhak loh nadingin Paisan Pawi kipiangsakin inntual kongtung zawl khempeuh sisan a kizutna zong upna hang mah ahi hi. Tapidawte hong challenge pen ahi ve hi. Jesu sisan in ah hong tuamin na mawhna hong maisak a, tua sisan in hong tuamna hangin ah bangci a, na ngah ding pen security, hubitna ngah hi teh, tua na up ziau nak leh ci hi. Up ding pen a na haksa. In hih lai munah Paikhiatna lian 12na sungah en leng, a piang lian hi mawk ahi ve, a piang lian hi mawk. Pasian in ah Egypt-te i tapa u pen tuni takin ah hong thatlum ding hi. Hih sung mun panin ah, Egypt gam sungah tapa u pen teng pen bangci thatlum ding, tua sung munah na suahtak nading uh, na suahtak theih nading uh, tuugo in tuu sisan na kawmzawl tung uah, na kongkhak uah na tat un. Na tat uh a leh tua vantungmi, tualthat vantungmi, mithat vantungmi, mithat vantungmi hong pai tak ciangin no hong kheng ding hi. Genna, tua pen um in gamta, tuu va go, tuu sisan kawmzawl tungah, bang tungah va tat takpi. Tua sung mun lianah inn sunga om ding kituat lehang i lungmuang taktak ding hiam? Eiteng biakinn sungah, tun i sungah, biakinn sungah a om khempeuh bangmah ci lo ding, a pua gal kikap hi ci leh i lungmuang ding hiam? Hong kikap takpi in kikap lum takpi leh i lungnuam het lo dei ve. I biakinn lamna a nawl teng a kip mah tam maw? Thautang khawn pai let kha tam ci. I lunghimawh ding e. Mah sung muna Israel mite inn sungah a tu khiukheu, aw a pualamah tapa u pen thahlumna tawh, kahna tawh dim ziahziah, hei, ei kiangah hong pai ding hi ta, linlawnna. Khatveivei takteh Khazih sisan in hong tuam hi, hong tuam khinta hi cih kitel khin mah na piang inah khatveivei i lunghihmawh theihna. Paikhiatna hun lian inah om hi leng amau zong inn sunga omte naupang ulian pawlkhat pen a lung uh a na himawh veve ding cih tua hong phawksak ahi ve. Upna zong linlawnna, ahih kei leh i upna a thanem hun a om hun na zong hong phawksak. Ahi zong tua teng khempeuh pen koici zawh hiam cih leh hih sisan tungah muan ngam ziauhna in lungmuanna hong pia thei ziau ahihna. Mosi i upna, Mosi i tangthu i hong gen upna, Paisan Pawi, Paisan Pawi i hong gen tua inah upna hong gen ngingei. Khat veiveite kilinglawng thei ding. Ahi zong sisan sungah upna i koih nak leh tua inah bangci lungmuan khamuanna. Denai nauten lasa, there is power in the blood. Power in the precious blood of Jesus Christ. Khazih i sisan sungah, aw, i upna inah eite lungmuanna hong pia thei ahihna upna nam lina hong gen hi. A tawpna ah leikeu tunga pai bang kekin Israel mite in San Tuipi a kantan theihna uh zong a upna hang mah uh ahi hi. Amaute pai bangin Egypt mite in pai ding a sawm uh ciangin tui in a tumcip hi. Upna tawh kalsuanna, kalsuan simin, aina upna tawh kalsuan hi. I kalsuan simin upna khat ahihna. Hih sung munah a tangthu i theih mah bangin ah Egypt galkapten a nung pan va delhin kilehkiksak nawn loin a mai uh ah San Tuipi in khak lian. Khak lian ahih ciangah bang, koi lai-ah pai ding cih nungkin thei lo, masuan thei lo. Tua hun i nuntakna om hun om ahi ve. Gambel vive a, refugee vive tawh a tung hite. Malaysia i om takteh, ei hih theih mel om tak lo ahi na. Ngak cih taka ngak kilehkik ding maw? Kilehkik ding maw? Kilehkik thei lo, inn le lo zuak khin. Ciah nading om nawn lo. Gam thumnate in lang sam ding maw? Ei khut tung om tuan lo. Ei ngaihsutna om tuan lo. Maw taw. Mali om suak ding maw? Thei lo. Aina, vantung a paito ding maw? Thei lo. Tua munah om, i mabin hun om thei tua dana. Israel mite a mai uh a pai ding maw? San Tuipi kantan zo ni, tui pek thei ding maw amau? Tui pek thei lo. A nungah kin thei lo. Tua lai munah trap. Awkcip lian. Cusa bang ai la awkcip lian. Koimah pai thei lo. Tua hun laitak nangawn in zong upna mah tawh ding, upna mah tawh. I Lai Siangtho in bel Mosi hih sung munah lungpatauh tuaksak lo ahi ve. Bang hang? Pasian tungah aman upna na nei in a mite tungah Pasian ngak hi siat ding tha na pia. A piang thei lo munah Pasian in ah lampi khat teitei hong honsak ding hi cih tua upna hih San Tuipi in ah hong gen citciat. Hih in San Tuipi a kan uh tak ciang zong, om hi siat un, Pasian vangliatna na mu ding hi, na upna uh tungah kiptakin om un, a cih sam hangin ah piang lian nai lo ahih ciangin ah upna kip a a dinkhiat ding zong haksa veve. Hei, tui sungah, San Tuipi sungah na kal uh suansuk un, a cih takteh a suan masa ding zong baih tuan sam lo ding. Suan, pai. Lui sungah pai, San Tuipi ah pai. Paipai laitakin a kim le a vei le takah tuihualte om, tuipi in a khak ahih ciangah hih tui hong kivuk tam maw ci a lau ding ahi ve. Lauhuai, upna om lo hileh. Ahi zong a upna sim den a kalsuan simin i cih upna tawh kalsuan, kalsuan to in a gal khatah San Tuipi gal khatah kanto. Upna tawh a kalsuanna Pasian in ah San Tuipi gal a tunna, San Tuipi sung a tun laitak nangawn un ah lauhuaina om i mah ta leh upna tawh kalsuan toto, kalsuan toto. I nuntakna tua bangin ah bangzah takin launa om ta leh upna tungah mitsuan a, mete upna tungah kinga kalsuan, i suan zawh tantan suan ding hong hihna hih sungah Mosi te i San Tuipi kantanna in ah hong phawksak hi. In tuni takin ah i genna khempeuh ah nam nga, a masa pen in ah hih hong hilh in ah bang hiam cih leh upna mah tawh a na kipatna. Mosi tangthu hong gen. Upna hangin ah thuman ahih nak leh Pasian minthan nading, Pasian ading a leh gamtat hoih a kigamtat nadingin ah upna tawh kalsuanna. A nihna ah upna hangin ah leitung nate, leitung vaite nusiat ngamna. A thumna ah upna hangin ah launa, linnate khempeuh tungah gualzawhna hong pia Pasian. A lina ah mawhna, khialhna le i upna hangin ah sisan, Khazih tungah i kingatna hangin ah, Khazih sisan tungah i kingatna hangin ah kalsuan zawhna, matut zawhna. A tawpna, bangzah takin ah ma bing ta leh, maw taw, haksatna a awk bangin a om ta lehang, upna sungah om lehang Pasian in ah lampi hong bawlsak veve ahihna. Mosi tangthu in ah upna nam nga, i cheh nuam lai zong nam guk nam sagih tampi tak om lai ding maw taw. Tua teng tampi tak mah upna thu Mosi in ah hong gen hi ci. I genkhiatna khempeuh Pasian in ah thupha hong piaksak ta hen. Biakpi in ding to diam? Lungdam mahmah hang ei. Nisim i tapidaw nuntakna ah i zuih theih ding, i cin theih ding, Mosi i neu a kipanin ah a gol dong, a teek uai dongin ah upna tawh a kalsuanna. Nisim i nuntakna i kalsuan simin ah upna tawh i kalsuan zia dingte a thakin ah hong phawksak, hong hilh cian. Sia Cin Cin tungah zong lungdam hang ei, Kha Siangtho mimal khat ciang lawng ta hen. Thu ngen ni. Topa nuam hang ei. Tuni nangma min tawh biakpiaknate a nuam tak nong ompih a, nong zawhpih man lungdam hang ei. Na nasempa tungtawnin ah Topa upna tawh kalsuan zia ding, tanglai na mi siangtho Moses tungtawnin ah ama nuntakna neu a kipan a khan hun a teek a uai dongin Topa Pasian a tuahkhak thu, a sinkhak thu, nangma deihna bangin ah a nuntaknate hi zongin Topa tuate tungtawnin ah ka zak uh thute tungtawnin nisim ka nuntakna uh ah upna tawh kalsuan simin ah nangma deihna bang manawt zo ding mimal khat ciat hong siam ta hen. Ka maingat uh kal khat sung tawntung khualzin gamvakna, nasepna, inn omna, sangkahna, ka hihna khempeuh ah Topa in bitakin kem ta in. State tuamtuam ah nasem a paite hi zongin, gamdang zinte hi zongin, inn omte hi zong ka omna ciatciat uh ah nangma deihna bangin upna tawh kalsuan simin ah nangmah kong muan ngitnget zawh nadingin ah mimal khat ciat thupha hong pia ta in. Tuni Pa Dar Sen le Nu Ruth Cing No te sung pan a piak tapa Tang Samuel Dal hangin ah lungdam kong ko uh hi. Pi le pute in ah lungdam ko biakpiakna luina in ah pawlpi bup sun a nong vaknate ah Topa itna ankuang ahi mah bangin itna tawh ne khawmsakin pawlpi sungah ki-itna, kitutuahna, maban daupai lawhcinna thupha, leitung thu kha thu ah Topa tangtakin ka kalsuan zawh semsemna hong hisak ta in. U le naute ading ahi zongin ah, Topa innkuanpihte ading ahi zongin, a sem a bawl, pawlpi mite ading ahi zongin, sem a bawl khawmpeuhte ahi zongin, kuanglui kuangsen hong sepsak khangnote tungah zong a kibangin thupha piaksak ta in. I Pa Pasian hong itna, a Tapa Jesu Khazih gupkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna thupha in tuni Topa maipha zongah a inn siangtho a zuan eite khempeuh tungah tu le tawntung hong om denden ta hen. Amen.